السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mucahidin-nneɣ, aqa-wem ad nadef deg udxur n lbaraj. Qqimet akid-neɣ. Kkset yana. Kkset yana. Iwa mana? Wa yemken. Yisir. Muni dɣi sawalen wa yisir. Cnna qanqa. Zzin. Wa yeggen-am. La lwid kci. Tura di usmud i d-saytken. Ma ssneɣ ɣir da yaẓ, ma. Wa, ma wa ssin. Siɣ, siɣ. Siɣ, wa. La siɣ, ma ṣaḥbi, xaǧa n teḥranu. Taw ḥfara da yesnuḍan. Aqwam al-ixwan qalu bdi. Ad-twarid cḥal fi lxendaq. Yewṣel mi d-siɛeddun. Wah. Mani ḥal xan ḍiɣ zawac qaɣ. Ha? Ḥesbet a lixwan cḥal uya, winat. Ḥesbet cḥal uya. Ha? Wah, yettkebba din. Ati tewwel, maɛlic. Seqsi, ma tseqsi. Aywa, tbin ca ssanit. Ndwer. Aqwam al-ixwan ṣewwarent. Adxur hada mula ثاني. Dɣi. Ad negg winat الإياب الإخوان، qqimet akid-neɣ. Turid neɣ? Wah. Tkessid? Ruḥ a xuya, ruḥ. Aqwam al-ixwan qalu d qal mesreqa ki yeɣza iɛemmaḍ xal ɣan. Mani ɣa tɛawed. Ṛṛambu ixeṣṣen dani. Siɣ, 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 siɣ. Siɣ, mi zi kamira wa twiri war. Wa mliḥ. Jjiɣ di lmuqatila lfaransi. Ixṣṣa tiksi. المغامرات. الخصوصية قد الشد ديالو. أرخو مليح. مشكلة الشد ديالو. أقش خوخ أنا عقب درخ. أنترقب. ودي ربي إن شاء الله رزاق. هذه عمار البرجة. ها؟ وكنت تصفحي ما تبدا من عندو نسوي شوية غابنا ذو. واخا يا ماشي نزيل، ماشي. واه. خصها يصفر غادي. غادي ويا ربي ينزخ العموم كلشي المناطق ما. خش الفضاء. Aqa-neɣ g uqemmum n winat. Uqemmum n Iɣzar, uqemmum n lbaraj. Dinna, senni d-kkiɣ. Wanni ɣir mi d senni qeɛdeɣ. Wa d abrid-nneɣ a Ɛumar, yah? Wac tcetni? هذا الحيض. الحيض. Nqeɛɛed. Ad nessejs. Senni ixeṣṣ ad tqeɛɛed la yeqseḥ. Mliḥ. Imir ad nqeɛɛed ssa. Ta menɛayed ad qeɛdeɣ amnick menɛayed. Qeɛɛed ijj n vidéo senni. Wah. Aqum ar ixwan ad qeǧǧbeɣ ma ad qeɛdeɣ. Aqci hakku senzi ɣa qeɛdeɣ din. Ṣafi? Ha. Mayem. Aqc ẓadi tiri. Ṣafi? من على البريدة. Aqum iɣaq. Aqum والله ila iɣaq, aqum. Ad tḥrujjeḍ wa tixu ɣraq. Xas ɣaq ɣaḍi nnsima u xelli-k. Ad tḥrujjeḍ, ad tḥrujjeḍ. Nessaɛdu, nessaɛdu. Ɛumar, yallah, d wenni netta. Allah ihenni-k. بسم الله. على بركة الله. Ad nemneɛ aɣ zdi-s ɣa nemneɛ. Ad nexza ma nessexdem ca n lqewwa. Ṣafi? Qa yeqseḥ i uḥraǧǧaḍ. Wah! Aqc qeɛdeɣ. Ad xzaɣ Ɛumar xu ma d-iqeɛɛed s 5 litr n waman. يلا، ينطلق العداد. Aqum sejjleɣ Ɛumar. Waḥed ɛad isejjel, xu necc ad sejjleɣ netta. Amcan-nni wa yetḥerruddud, nruḥ akis. S leɛqel, ixṣa wa thukwi. Nejmed? Aqci nejmed. Iqɛed. Ra netta s uc n lja'iza, s wazemma tejjem brac. Mani, wa. Wassi. الحدود. الحدود، wa, قلت. حدود البارج. Ya, ar mani iccat lbarj. La, la, d lḥudud nit. Nruḥ ssi. Ṣafi Ɛumar, di rɣabt. Ad nruḥ s rɣabt-nni. Ad nruḥ s rɣabt-nni. Aqci ma id-neffeɣ Ɛumar, ih. Aqum ar ixwan, ur tuɣal deg uxur-nni swaddi, qa vidéo-ya qa d wani tabɛed, ad tafem dinni dayes, nod swaddi, mec teqqan i temcant. Qa mani neffeɣ dih. Nod di lxendeq, deg umesruq. D amesruq-nni Ɛumar, sini, wwin-as-nni amesruq. Qqaren-as amesruq, qqaren-as zzabuq. Ad nqeɛɛed cwayt. Ad nesgunfa cwayt, billah. Lmuhim, a lixwan, nweddeɛ, kenniw nweddeɛ. Ad as-nuc lkalima i lax Ɛumar Anejjar, mayemmi d-yusa igg-d zzyara daynti ɣer lbaraj n waman, yeɛni yettṣeffan aman bac ad taf d aman, wa hukkin deg ijumma ɣer lbaraj. Senqasen cwayt lḥumula, yeɛni ljehd n iɣzar, fhemt? Senqasen marra ibayuḍen-nni deg-nni. Senqasen d aman, wa hukkin ca deg ijumma. Teqqen waman. Tennḍen ammu, tekken ssaq, tekken gwinatin, ad ɛdun, fhemt? Wa, senqasen-asen ljehd. Wa, fi nefs lweqt imenneɛ abaryuḍ, imenneɛ winat. Wani widdi ca ɣa winat ɣa lmezraɛa n zzitun ubarca. Udas, udas. La, la, wa nzemmar. Wa. Zzyara-nnes weḥḥes. Naqes qanu znegga ɣa ijj n tektem watay. Turid i ten-tecti-yasen jwaj d urɛawd. Hada kulci yefna. Aqum ɛla lbar. Aytmaten lmucahidin-nneɣ, tpartajat akid-neɣ win mesqan, partajat akid-neɣ vidéo-a. Fi nefs lweqt, ad tegget ljares, ddeɛm i lqana. Bac ad tafed akk ad ikenniw d mari jdid. Tḥeyya kenniw, qa negga-wen-d vidéo-a, bac tessnem nebda Ɛumar Anejjar Ɛebd Ṣṣamad, nebda, yeɛni, tteffɣen di rriḥlat. Kur ḥedd takwaḍen ɣa ca n temcant, yeɛni, ɛlam kur amcan. Di mani ma yeǧǧa, di Buyafa, niɣ deg Ijwawen, niɣ deg At Sider, niɣ di Ruḍa, niɣ d winat. Kur ma nessnen. Iwa, ma yuṣṣan nɣnit, أعتذر لكم. Tili bnadem ixeddem, wa nzemmar nḍeyyeɛ lweqt. Wa nzemmar nḍeyyeɛ lweqt. Yeɛni, d wenni d lmeṣder n lɛic-nneɣ. Zi lḥedd ɣer lḥedd, nebda ad awen-d-nṣewwar ɛla mkul amcan, ad tessnem tamurt-nwen. Rexxu ḥaliyen, aqqa ntwajad di lbaraj, lbaraj zeɛma deg lxedmet-nnes, deg umcan-nnes. Lbaraj muɛtabar, yeɛni lxedmet بمعنى الكلمة، وترفع لهم القبعة، وأنتم كذلك ترفع لكم القبعة، والقناة n Dimarif أيضا ترفع له القبعة. وشكرا وإلى اللقاء أخويا، أخويا السلطة الرابعة. قناة نديم أريف. السلطة الرابعة. أكثر الجرس، أكثر الجرس الإخوان. واه، أكثر الجرس، وأنا أنينا، غير نقار الشي القارس أنينا، الجرس. باش تغاوم عدون فيديو ما، مرمي ما يقعد شان فيديو شي تغاوم يتفا. إيش إضافة تمزيان، porque توغا شان مارا تراغانا دي بعض الإخوان اللي غا يتفرجن يقارش ما تجيبش فيديو نهار الحد، ما تجيبش. يتسقسى، انت بالعكس الجرس نيت نهار ما يسقسى. خمي غا تكيد الجرس نيت نهار ما تصوني دي ما تجيبش فيديو، ماش تمسا نهار وتصور ما كذا. لا، خاص شي نكون حد نصور، إلا في حالات المرض، في حالات شان حاجة. واخا يا منادي الفيديو هذا العدو. هذا العدو. باقي ندير مسجلين النهار. باقي مسجلين، ولكن أكيد الجرس نيت ذي عدو تغاوم جديد نهار ما سكي غاوم الشغل، توزوخ فيديو هذا وتيتسكر. يعني غا نختمر، ولكن الجرس تذي عدو تغا كثير كد. وشكرا.